Papa Nadia. Papa Nadia. Tajisha. Todo fungoni. Yo. Karibu. Akavoka wagutse. Yego. Kaka ndio Imana yadufungura. Dusenge. Shino musini Jesse ngawe iyo usenze n'amatara arankama mu kanwa. Ngo kamengo ko hamagara abazimu. Kibazo Jesse no gushimira. Nushaka mwe yayororoke. Reka dusenge. Mana yo mwijuru hezagirira ivyo kurya byavuye mu isi yandure tubije tugushima wibuke n'abatarose Mana wakoze no kuduha akavoka. Amen. Amen. Karibu. No. Iyo hongeza amapeta yo guteka. Ashano kabayino kanyongeza kuko byaryoshye cyane. Ahese numva yuko n'umwana twomura haritsa. Niba ushakagira umwana. Cyo kamwiriri. Batetse uko. Reka. Aha. Sigaza kumusigariza. Kutajya none. Wahaze. Niko nafungwa. Biryoshye nyene. Wigiye muyinga gutera. Ahingoze. Oya nabyisanze mu kunyena. Shero mazimese unteka utwuya. Numva yenda ajya wareho ndiko ndajya. Yotebye kuzankorera ikina. Neze imisi mutegeko yatubeze neza. Yewe. Amisi niko ndategura ngene nzo gusohoka. Kurisha maragu. Mbo urazi kinyama bitijana. Oya, acunda. Yo. Bakizana ko kisiningana uku. Bagatakuru nyabarungano. Amahero. Ukavye ngo n'umutwe w'inka. Ndashaka ko ibifiti ngaha. Tubitijare. Rwa 25. Biye ku komanda. Uraje ubusi tuzogenda. Basha ngira uzogwama wambwiye ngo dusubire. Kweli? Numva ibisanga navyo ku rugo rugo. Ngeraryoshe cyane. Amanadi. Sa. Janiri. Umvise. No. Umvise. Soni zisha. Uruba ko gahema je ndiko ndafungura. Utabikora nombanzi ko. Nombanzi ko. Ugafutura yango nyene ugahema je ndiko ndafungura jewe papa w'abana. Ni hari cyo bitwaye. Ayo ndire mwe muyikura ntacyo bitwaye. Hana kimwe. Hari utabikora none. Ni utabikora mu hari kafungura. Umvise byashitse. Umvise byashitse. Yoka nawe umenga ujya amavoka gusa nuko. Wiga. Ala. Umugabo gayemwe nyibiki. Beka none nje kantorose gute. Anyowe uzankwegera.